Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintidus de su duamilladexiotu, artìculu bintidus. In sa puntada de oi eus a scoberri sa regioni de su Mandrolisai, in sa parti centrali de s'ìsula. Su sartu cosa sua est ancoras incontaminau e connotu meda po su binu Mandrolisai. Eus a cumentzai de Bireconcas, in su comunu de Sòrgunu, chi cun prus de duxentus perdas fitas est su situ megalìticu prus mannu e importanti de totu sa Sardigna. Ingunis eus a biri puru sa crèsia de Santu Mauru, connota po tenni s'arrosoni prus mannu de totu s'ìsula e po sa festa manna chi si fait dogna annu in maju. Acanta a sa crèsia s'eus a amostai su protonuraxi Talei, fatu a s'inghitzu de s'edadi nuraxesa. Eus bisitau puru sa bidda de Sòrgunu, aundi ddoi ari ancoras sa statzioni ferroviària de su milliotuxentus. Po acabai, seus andaus in sa biddixedda gratziosa de Allai, aundi ddoi ari sa domu de linna in d-una mata, s'ùnicu de sa Sardigna, e posta pròpiu acanta de su frùmini. Sempri in Allai, seus passaus a biri su ponti de edadi arromana. Benei cun nosus! Cun is comunus de Ortueri, Atzara, Sòrgunu, Tonara, Dèsulo e puru Samugheo, su Mandrolisai est una de is arregionis istòricas e geogràficas prus tzentralis de totu sa Sardigna. Innoxi agataus is montis prus artus de s'ìsula, ma su logu est caraterizau puru de montixeddus de sa froma druci aundi ddoi funt is bìngias chi faint su Mandrolisai. Su Mandrolisai difatis est unu binu nieddu chi est s'arresurtau de un'amesturu de àxinas de tipologia diferenti, cumenti su Muristellu o Bovali, cumenti su Cannonau e sa Monica. E oi est unu de is binu nieddus prus apetziaus de totu sa Sardigna e chi benit bèndiu in totu su mundu. Bireconcas est in su sartu de Sòrgunu, a intrus de unu padenti mannu de ìlixis e chercus e parit unu paesàgiu pròpriu de fiaba. E ddoi est innoi su situ megalìticu prus mannu e prus importanti de totu sa Sardigna e tra is prus de importu de totu su Mesuterràneu. Est unu logu aundi in unus cantu de ètarus agataus arrastus de su passàgiu de s'òmini de su Neolìticu fintzas a s'edadi nuraxesa, passendi po s'edadi 'e s'arràmini. Ma s'importàntzia prus manna de Biru 'e Concas, unu nòmini chi ant donau is antigus, fortzis po sa presèntzia de is perdas chi assimbillant a concas de òminis, difatis Biru 'e Concas est unu nòmini chi ndi 'enit de sa bia de is concas, est stètiu bìviu prima 'e totu pròpriu in su Neolìticu nou, candu in Sardigna ddoi fiat sa curtura de Santu Miali di Ozieri, a intrus de su cuatrumilla e su tremilla e cincuxentus anantis de Cristu, agataus su fenòmenu de su megalitismu. In Sardigna ddoi funt prus o mancu milli perdas fitas, ma pròpriu innoi, in su centru de sa Sardigna, teneus su logu aundi ndi contaus de prus postus unu acanta 'e s'atru. Is archeòlogus, difatis, ant scrobetu custu logu de manera scientìfica prus o mancu binti annus a oi e ant sinnalau prus de duxentus perdas fitas, de manera de tipologia diferentis, si andat de cussus prus antigus, de su cuatrumilla anantis de Cristu, chi funt perdas de granitu sceti traballadas, sbotzadas, fintzas a cussus prus nous, aundi bieus giai casi sa froma de s'omini, duncas cun sa punta strinta e s'arrestu de su corpus chi s'ammanniat. In d'un'atru eus a biri si reconnosciri puru unu stoccu, duncas seus giai in s'edadi 'e s'arramini. Unus cantu de menhirs funt torraus a essi strantaxaus de is archeòlogus, prus o mancu cuindixi annus a oi, e is formas chi bieus funt vàrias, teneus is alliniamentus cumenti cussus e atras bortas bieus invècias is menhir postus a cìrculu, tecnicamenti su nòmini de is menhir postus in cìrculu ddi nant cromlech. Ma de aundi ndi arribat su fenomenu de su megalitismu e cali est sa tenta de is perdas fitas? Po su chi spetat a sa primu pregunta depeus sciri ca ddoi funt unus cantu de teorias, una biri s'origini a obrexidroxu, un'atra a scurigadroxu, una chi biri invecias sa nascida in sa zona de su cabu 'e susu de sa Fràntzia, sa Bretagna, aundi ddoi est su situ importanti meda de Carnac, cun migliaias de menhir. E ddoi est un'àtera teoria puru, chi biri s'orìgini de su megalitismu pròpiu innoi, in Sardigna, e de innoi si spainat in totu su Mesuterràneu. Po su chi spetat invècias sa tenta de custas perdas, ingunis puru ddoi funt diferentis iscolas de pentzamentu. Nc'est chini biri simbulus fallicus, duncas maschilis, atrus chi bint invècias in custas perdas propriu s'anima de de is babbais, de is antenaus. Non funt siguramenti tumbas, poita asuta is archeòlogus sgavendi no ant mai agatau schèletrus. Atrus ancora bint allineamentus astronòmicus, atrus ancora lìnias energèticas, ma sa teoria prus difùndia e sa prus atzetada de su mundu scientìficu est chi is perdas fitas funt acapiadas invècias a su cultu de sa dea mamai, duncas depint fertilizai su logu. Difatis, in sa majoria de is legendas acapiadas a is perdas fitas in Sardigna su nòmini est femininu, cumenti Luxia Arrabiosa. A biri Concas is menhir, cumenti eus nau a primu, funt de tipologias diferentis, ddus bieus bàscius, artus, a bortas prus de dus metrus, traballaus beni, traballaus unu pagu a cudda manera, sa majoria però tenit una parti, sa parti de innantis chi est prata e sa parti invecias de a palas chi est convessa, duncas giai cumentzant a pigai sa forma de sa carena umana e difatis ddis nant puru proto-antropomorfi. Tocat a nai ca innoxi su logu est prenu de matas e siguramenti asuta 'e terra ddoi funt atrus menhir, ma non sceti menhir, mancai puru edifitzius sempri acapiaus a su Neoliticu chi ancora is archeologus depint bogai a pillu. Propriu in sa parti centrali de custu monti, de custu cucuru, ddoi funt perdas immoi crocadas chi tenint forma de circulu e duncas si pentzat ca su Sancta Sanctorum partit de ingunis, de ingunis a palas e a tipu raggiera is perdas fitas acumpangint propriu totu custu monti fintzas a arribbai a sa parti prus bascia de custu de custu monti. Sa storia de sa statuaria antropomorfa in Sardigna nascit in su Neoliticu nou ma s'adelantat fintzas a s'edadi 'e s'arramini, duncas teneus prus de milli annus de adelantamentu. Is prus antigus, eus biu, funt traballaus a cudda manera e a bellu a bellu arribbaus a cussus chi funt protoantropomorfus, est a nai ca tenint sa parti bascia manna e tendit a si slangiri in sa parti arta, cumenti chi fessit propriu sa carena de un'omini. Is urtimus funt cussus chi naraus puru statue steli. Custu chi teneus a biri Concas, e chi est unu de is prus importantis, prus interessantis, propriu in sa parti arta de su monti, tenit giai sa cara de un'omini cun is ogus, is ciglius e su nasu, duncas sa parti arta naraus est custa chi s'acapiat de prus a sa forma umana e in sa parti centrali teneus puru una arresoia cun cun su mànigu e sa lama, bolit nai ca seus giai in s'edadi 'e s'arràmini, su mànigu mancai furat fatu de de linna o de ossu e invecias sa lama fata de de metallu. Calincuna cosa simbile a custu est stetia agatada craramenti in su Sarcidanu, connosceus oi su museu de sa statuaria antropomorfa in Laconi in su Sarcidanu e a foras de sa Sardigna pentzai agataus custas perdas cun stocus o spadas in Còssiga, in Etiòpia, ma is prus sìmilis funt in d'una zona chi est in sa làcana intrus de sa Toscana e sa Ligùria, chi ddi nant Lunigiana. A Pontremoli ddoi est un'atru museu archeològicu aundi funt espònidas stàtuas a cumenti custa. A parti is prus de duxentus perdas fitas chi funt spainadas in cust'area, ddoi funt puru atrus arrastus de diferenti epocas, ddoi est puru unu nuraxi sderrutu cun d'unus cantu de barracas de sa propriu edadi. Ma is archeòlogus si funt cuntzentraus in is cicas pròpriu innoi, in sa parti centrali de su parcu, e sgavendi po prus de unu metru de de profundidadi ant bogau a pillu una muraglia chi tenit una forma prus o mancu ellissoidali e chi est stetia fata, pentzai, milli annus a coa is perdas fitas. Seus in s'edadi de s'arràmini, duncas passaus de una sotziedadi chi est pacifica, acapiada a sa fertilidadi, a su cultu de sa dea mamai, ma cun sa scrobeta de is metallus de s'arràmini ndi bessit prus afracosa. E pròpriu in cussu perìudu, in su terzu millènniu anantis de Cristu, ddoi est pròpriu s'apretu de s'amparai mellus, mancai de is atras popolatzionis. E in cussu perìudu duncas chi nascint muraglias cumenti custa o cumenti cussa de Monte Baranta a Olmedo, acanta de S'Alighera. Innoxi ita ant fatu? Ant torrau a umperai is perdas fitas sacras de su Neolìticu e atras perdas sfericas cun copellas e po fai custa muraglia chi at essi longa prus de siguramenti po immoi sessanta metrus. E una de is intradas chi est a scurigadroxu est propriu custa, cumenti podeis biri innoxi ddoi est ancoras de sgavai e scieus chi est s'intrada poita ant umperau una perda fita de su neoliticu a cumenti architravi. Duncas custu logu est passau de essi una area sacra in sa curtura de Santu Miali di Ozieri a un'area invecias cun una funtzioni prus tzivili e militari in s'edadi 'e s'arràmini. A prus o mancu cincuxentus metrus de distàntzia de su santuàriu de Santu Mauru, in pitzu de unu montixeddu acanta de un'arriu aundi ddoi est sa mitza de Santu Mauru, ddoi est su protonuraxi Talei. Su protonuraxi Talei est unu de is mellus allogaus de totu sa Sardigna e cumenti totu is protonuraxis, duncas costruiu a su mancu duxent'annus a primu de is nuraxis prus antigus, tenit una forma chi no est circolari ma ellissoidali, cun dus ennas, una a nord, chi est custa, cun s'architravi chi non tenit, cumenti podeis biri, sa fentanedda de iscàrrigu e un'atra intrada invècias a sud, chi est arrimada a una perda de granitu naturali manna meda chi pigat giai totu sa parti de su cùcuru de custu monti. Una cosa curiosa est chi est abarrada custa scrita DDT doxi noi cincuantunu, est sa data de candu innoxi puru candu cun sa Fundatzioni Rockefeller ant detzìdiu de eliminai sa malària in totu sa Sardigna, ant umperau su DDT, funt partius de citadis e de biddas e funt arribbaus puru in su sartu e non ant arresparmiau nimancu is nuraxis o is protonuraxis cumenti cussu de Talei. Est artu oi prus o mancu otu metrus. Eus a biri chi a diferèntzia de is nuraxis teniat sceti dus pranus, su pranu terra, aundi eus a biri sa pratabanda, e invècias su pranu de susu aundi ddoi fiat sa terratza. Immoi intraus comuncas po biri a cumenti est adelantau in sa parti interna. Un'orta chi eus superau s'enna, A manu manca po chini intrat ddoi est su vanu scalera cun prus de dexi gradinus. chi si permitit de lompi in sa terrassa. Sa terrassa est su logu chi umperant de prus, poita ddoi fiat logu po si movi e in prus de inguni si podiant dominai totu su territoriu a ingiriu. Invecias, immoi torrendi a calai in su passaditzu, eus a biri cumenti su spatziu est prus strintu meda. Seus torraus a calai de sa scalera chi est a intrus de is murus e s'agataus a s'inghitzu in unu passaditzu chi est istrintu e chi agoa de unu metru s'ammanniat fintzas a criai una spètzia de aposentu chi no est pròpriu de forma tunda ma de forma ellissoidali. Su protonuraxi est una bia de mesu aintru s'antigu megalitismu chi podeus ancora biri in sa crobetura chi mantennit sa pratabanda e su ciclopismu chi invècias biri is perdas prus traballadas dispostas a filaris. Difatis is perdas prus piticas stichias a intrus de is stampus de is filaris. Imoi perou besseus de sa strutura e lompeus a s'enna chi est in su latu sud. In s'ùrtimu parti de su protonuraxi sa crobetura nd'est sderruta po càusas pentzaus naturalis e un'orta a foras s'agataus in sa parti a sud aundi ddoi est s'atra intrada chi est simbilari a sa prima, teneus sempri s'architravi chentze 'e sa ventana de scarrigu, perou sa cosa interessanti est chi a manu manca ddoi est custa perda manna manna meda naturali aundi ant arrimau is filaris de pitzus, siguramenti ndi ddoi funt a su mancus atrus cuatru cincu filaris chi permitiant comuncas de amparai sa terrassa. In is annus noranta ant fatu puru unu sgavu archeològicu in sa parti de nord, aundi ant sgavau una barraca chi at bogau a pillu testus de arxidda dataus a su milliotuxentus anantis de Cristu, chi duncas cunfirmant Pròpriu s'edadi de su brunzu mesanu, non sceti de custu protonuraxi ma de totu is protonuraxis de sa Sardigna. Pro Santu Mauru in maju fiores e profumos, sa zente 'enit a trumos a su sagradu. Aici cumentzat sa poesia Bandidos passos de su millisetixentusetanta, scrita de su preri poeta Bonaventura Licheri. Seus in su centru de sa Sardigna, a s'incruxada de is trèminis de Atzara, Sòrgono e Ortueri. E innoxi teneus una crèsia, una crèsia spetziali, costruia in sa metadi de su millecincuxentus de s'architetu militari Giorgio Palearo Fratino. Chi at traballau in Sardigna asuta de su re de Spagna Filippu segundu. Est un'amesturu de tipologias architetònicas diferentis, teneus su tardogòticu, su barocu e puru su manierismu. Est una creja chi est fata cun perdas vulcànicas de colori arrosa e grigiu, chi nd'arribant fortzis de sa zona de Fordongianus. Est arta prus o mancu dexi metrus e in pitzus, a su centru, Teneus una particularidadi, s'arrosoni prus mannu de totu sa Sardigna, funt pentzai dus metrus e sessanta de largària. Tenit dus àngiulus, cumenti podeis biri a is latus. Sa crèsia se tenit a ingìriu unus cantu de contrafortis e po ampuai e arribbai a s'enna printzipali depeus fai una scalera chi partit cun dus lionis chi tenint su stemma de Aragona. In bàscius, a manu manca, ddoi est puru un'arrastu prus antigu, est sa steli centinada de sa tumba de gigantis de Funtana Morta chi est atesu de innoi unus cantu de centinaias de metrus. Ma sa cosa prus interessanti chi Santu Mauru no est sceti una crèsia, est unu novenàriu, unu logu aundi dogn'annu si faint tres festas, sa primu su cuindixi de gennàrgiu cun Santu Mauru de is Dolus, sa segunda in su lunis de s'Àngiulu cun Santu Mauru de is Frores e s'ùrtima, sa prus frecuentada, Santu Mauru Erricu chi si fait s'ùrtimu domìnigu de su mesi de maju. Santu Mauru est unu novenàriu, est a nai ca in giru de sa crèsia teneus is cumbessias e is muristenes, domus piticheddas chi tenint sa crobetura fata de linna e de tèulas e chi tenint sa funtzioni de ospitai is pellegrinus. Pentzai ca Santu Mauru est unu santu taumaturgicu, beniat invocau de sa genti po si sanai, spètzia Santu Mauru de is Dolos. E scieus puru chi a primu de sa festa de Santu Mauru Erricu is fèminas de su logu lompiant innoi e po is nois dì agoa, a primu però de sa festa, preparendi, preghendi, fent su giru de sa crèsia inginugadas po arriciri su votu. Candu fadiant sa festa de Santu Mauru Erricu ndi arribàt genti de totu sa Sardigna, pentzai ddoi fiant is feminas de Busachi cun is testìngius o is milesus cun carrus de aràngius o ancora is desulesus cun ainas fatas de linna cumenti is talleris. E dromiant e bendiant sa cosa a intrus de is lozas, chi funt custas domixeddas obertas, cumenti faint ancora oi in is festas. Fortzis depeus pentzai ca custu logu, cumenti totu is logus sacrus de sa Sardigna, non funt sceti santuarius po pregai, ma puru ocasionis po scambiai is mercis, is prodùsius, sempri però asuta de s'ogu de sa divinidadi, in custu atopu Santu Mauru, chi depit fai propriu de garanti po s'ecualidadi de su scambiu. In totu is murus de sa crèsia podeus biri puru unus cantu de incisionis, scritas, lassaus de totu is personis chi passaiant innoi e chi mancai boliant sa gràssia de de su santu, Santu Mauru, chi est rapresentau in d'una stàtua lìnia chi ddoi est intrus de sa crèsia cun d'unu bastoni, una una sorta de grucia, poita est puru su santu patronu de is tzopus. In is diis de sa festa, agoa de sa missa, sa genti chi teniat maladias a is cambas o is bratzus, apogiàt sa parti malàdia a unu arrogu chi teniat sa forma de bratzu o de camba fatas de linna o puru de casu e pediat su sanamentu. Una cosa interessanti est chi, sempri po sa festa de Santu Mauru a maju, innoxi si fadiat sa fiera de su bestiamini prus manna de totu s'isula. Ndi arribara genti de totu sa Sardigna cun is tracas, is carrus e innoxi s'acampant cun is tendas, pariat diareru unu villàgiu chi bieus in is film western. E is primu tre dis fiant dedicadas a sa bendida de is cuaddus e is atras tre dis a sa bendida de is bois e is bacas. Custa fiera non si fait prus, est berus, de sa metadi de su Noixentus, ma comuncas chi beneis innoi po sa dì de sa festa de Santu Mauru eis agatai bendidoris e genti chi nd'aprolliat de totu s'isula. Sòrgunu est cunsiderada cumenti sa capitali storica de sa regioni de su Mandrolisai. Tenit sa pretura, su spidali, ma ddoi est unu logu chi dd'at fata connosci in totu su mundu. Seus chistionendi de sa statzioni de is trenus, fata a s'acabu de su milliotuxentus. At a diventai connota po su fatu chi innoi, in su gennarxu de su millinoixentubintunu, est arribbau David Herbert Lawrence. David Herbert Lawrence est considerau cumenti unu de is iscridoris ingresus prus importantis de totu s'inghitzu de su millinoixentus. Agoa de unu biaxu piticu in Sitzilia, arribat cun d'unu piroscafu in Sardigna, in Casteddu, e at a fai unu biaxu chi durat noi mesis, partendi de Casteddu e arribendi fintzas a Terranoa, s'atuali Olbia. A intrus de custu biaxu, fatu cun sa mulleri, Frida von Richthofen, sa neta de su baroni Arrubiu, s'at a frimai po una noti puru innoi a Sòrgono. At a dromiri in d'una locanda chi ddi narant Il Risveglio e chi immoi est umperada cumenti unu bar. Custa ferrovia chi est stètia fata a s'acabu de s'Otuxentus, gràtzias a sa Società Italiana per le Strade Ferrate Secondarie della Sardegna, at permìtiu a Sòrgunu puru, a cumenti totu is atras biddas de sa parti prus interna de s'ìsula, de si ponni in comunicatzioni cun puru sa costera e citadis prus mannas. Chi passais po Sòrgono e intrais a intrus de sa statzioni podeis biri is edifìtzius ma puru custa locomotiva antiga umperada fintzas a is primus annus de su Noixentus. Totu sa statzioni at essi longa prus de unu chilòmetru, partit de Obrexidroxu, aundi ddoi funt depòsitus, cussu de is mezus e cussu po s'àcua, e aundi ddoi est puru sa biglietteria. A s'acabu, aundi ddoi est unu biali cun matas de nuxi, ddoi est sa prataforma chi girat, una prataforma cun arrodas de ferru, e candu su trenu arribaiat innoi ita fiant? Ddu girànt a manu po ddu furriai e ddu fai torrai agoa. E sempri ingunis, propriu a s'acabu de sa statzioni, ddoi est cuss'aina de ferru. Dda poniant pròpriu a s'inghitzu de su trenu e serbiat po sperrai sa nì candu in totu sa Brabaxa e in su Mandrolisai non faiat camminai pròpriu po mori de sa nì e custu fiat unu modu pròpriu po sighiri a betiri is personas de una bidda a s'atra. E de sa statzioni, chi est pròpriu in mesu de sa bidda de Sòrgunu, seus andaus in su sartu a unus cantu de chilòmetrus. Innoxi podeis biri matas de cherchi o pìngias, ma sa cosa prus importanti est siguramenti sa crèsia de Santu Giacu. Custa crèsia nasciat pròpriu acanta de una bidda, una bidda chi ddi nariant Spasulè, unu nòmini paleosardu. Spasolè est stètia bìvia fintzas, prus o mancu, a s'inghitzu de su millisetixentus. Agoa est stètia abbandonada, fortzis po un'epidemia, fortzis po atrus, po curpa de unu bandidu chi at bociu is bividoris. Comuncas, una parti de is bividoris si funt trasferius in sa bidda de Tonara. Su chi abarrat oi de Spasulè funt unus cantu de murixeddus de domus, ma prus chi totu sa crèsia de Santu Giacu. Sa crèsia de Santu Giacu dd'ant fata in edadi mesuevali, est stètia sderruta po unus cantu de sèculus e torrada a fai a s'inghitzu de su Noixentu. Est una crèsia simpri meda, fata de perda, de perda de granitu o de ignimbritis. Tenit una forma retangulari, est longa prus o mancu binti metrus e in sa parti de a palas ddu funt dus contrafortis. Custa crèsia, oi, est oberta sceti po sa festa dedicada a Santu Giacu. In unu de is puntus prus artus de su logu de Sòrgunu, a milli metrus de artària, undi ddoi est unu panorama mannu meda chi arribat fintzas a su Sinis, ddoi est sa crèsia de sa Madonna de Itria. No scieus esatamenti candu dd'ant fraigada, fortzis in su Mesuevu. Scieus perou ca in su milliotuxentusetanta est stètia abbandonada e est stètia sderruta po unus cantu de annus, fintzas a su millinoixentudexi candu dd'ant torrada a fai, cumenti si narat cussa scrita in pitzus de s'enna, aundi ddoi est pròpriu sa data millinoixentudexi. In cuss'annu ant torrau a fai totu sa cara cun su stile naraus a capanna e dus campanilis a vela. In su milliotuxentusetanta ant portau in d'un'atru logu, ma non scieus aundi, sa statua de sa Madonna de Itria cun su turcu e su scrau. In su millinoixentudexi ant torrau a comporai is statuas e dogn'annu, su tresi de cabudanni, faint sa processioni, portant is statuas de sa crèsia parrochiali de Sòrgunu fintzas a innoi, innoi abarrat una dì e agoa torrat in sa bidda. Oi sa crèsia, cumenti podeis biri, tenit totu is perdas de granitu chi si bint, fortzis in origini fiat totu afardassada. E in sa parti de a palas podeus biri duas absidi in is partis lateralis e un'atra absidi invecias in sa parti finali de sa strutura. Àllai est una bidda pitichedda de prus o mancu cuatrucentus bividoris in sa regioni storico-geografica de su Barigadu. Chi passais innoi podeis bisitai su museu archeologicu e su ponti arromanu, ma in custa bidda agatais una curiosidadi, est sa domu fata in sa mata. Custa strutura est stètia progetada de su stùdiu Abitalbero, gràtzias a unu contributu de s'amministratzioni comunali de Àllai e de s'Ente Foreste. Est una domu fata in tres pranus, in d'una mata de eucalitu, arta prus o mancu dexi metrus, pròpriu acanta de s'arriu 'e Massari. Est sa primu domu pùbrica fata in d'una mata e dda podeis bisitai totu is diis a totu is oras. Duncas chi circais paxi e assèliu si cunsillaus de bisitai custa bidda aici gratziosa chi est sa bidda de Àllai. A prus o mancu cincuxentus metrus de tretu de sa bidda de Àllai podeis fai una passillara po biri su ponti de edadi arromana. Is allaesus ddi nant su ponti beciu. Est stetiu fatu in s'edadi romana imperiali, in su segundu seculu agoa de Cristu. In origini teniat sceti cuatru arcadas e scieus ca in su millicentucincuantaseti su giuigi Barisoni primu de Arbarei dd'iat torrau a fai, o mellus dd'iat restaurau agoa de una prena de s'arriu Massari, chi est custu arriu chi est unu afluenti de su Tirsu, aciungendi duas arcadas. Custu ddu scieus gràtzias a una làpidi cun d'un'epigrafi chi est stètia agatada pròpriu innoi e immoi est allogada in su Museu Archeològicu de Àllai. Su ponti fiat unu logu de passàgiu importanti chi acapiat Forum Traiani, chi immoi est Fordongianus, cun sa Sardigna prus centrali, cun Austis, chi a s'epoca rapresentat pròpriu su trèmini a intrus de sa Sardigna romanizada contras a is popolatzionis invècias de sa parti prus interna. In sa puntada chi 'enit, eus a fai tapa in is arregionis de su Màrghine e de sa Brabaxa, in su coru de sa Sardigna. Eus a cumentzai su biaxu de su sartu de Bolòtana, aundi, a intrus de su padenti de Burcos, eus a bisitai su villàgiu de Padru Mannu e sa Villa Piercy, totu e duus de propietadi de Benjamin Piercy, s'ingegneri chi at progetau a s'acabu de su milliotuxentus sa primu lìnia ferroviària de sa Sardigna. Sempri a intrus de su padenti, s'eus a fai biri sa mata de tàsuru prus antiga de s'ìsula. In sa bidda de Birori eus a scoberri su dolmen de sas Bogadas e in Dualchi su nuraxi Pontes, unu de is prus bellus e mannus de sa Sardigna. A Sedilo si fadeus connosci su santuariu de Santu Antinu, aundi dogn'annu si fait sa cursa de is cuaddus chi ddi nant Ardia. Po acabai, seus andaus in Otzana, connota po is caratzas de su boe e de su merdule, e po sa crèsia de Santu Nicola, innui ddoi at su retablu cun sa pintura de Marianu Quartu. Po custa puntada est totu. Si saluraus, si torraus gràtzias e si cumbiraus a si sighiri in sa pròssimu puntada. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilla dexiotu, artìculu bintiduus.